Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cynthia dari tingkat 4C keperawatan. Saya di sini akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan latihan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret dan membebaskan jalan nafas. Indikasinya pada pasien dengan gangguan sulit bernafas dan kontraindikasinya pada pasien yang terjadi pendarahan di area mulutnya. Selamat siang Bu, perkenalkan saya Sister Cynthia, saya yang bertugas dari jam 2 sore sampai jam 8 malam. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif dengan Ibu siapa? Ibu Anggi. Boleh ngelihat gelang tangannya? Oh iya sama. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret dan membebaskan jalan nafas. Waktunya 10-30 menit. Tempatnya di sini saja. Apakah Ibu bersedia? Iya, sudah. Baiklah Bu, saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Permisi. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita menutup tirai untuk menjaga privasi pasien. Kita cuci tangan terlebih dahulu. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita mengucapkan basmalah terlebih dahulu ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu mau duduk saya bantu atau bisa sendiri? Dibantu. Mundur sedikit Bu. Meletakkan alas di dekat pasien, tangannya di atas saja Bu. Dan bengkok di dekatnya. Lalu si pasien memeluk bantal, pegang bantalnya Bu, peluk bantalnya. Ibu agak maju ke depan sedikit. Saya akan melakukan yang pertama fisioterapi dadanya, itu teknik clipping. Yang kedua itu vibrasi. Ibunya tetap rileks saja ya Bu. Sekarang bagian depannya ya Bu. Boleh bantalnya ditaruh ke bawah. Yang pertama itu clipping ya Bu. Yang kedua itu ada vibrasi. Nah, rapihkan bantal ke belakang terlebih dahulu. Sekarang setelah saya lakukan fisioterapi dadanya, Ibu batukan secara spontan saja ya Bu. Ibu bisa batukan sekarang. Ibu posisinya nyaman seperti ini atau mau tidur kembali? Ini saja. Ibu bisa mundur ya Bu, sedikit. Tindakan saya sudah selesai. Alhamdulillah ya Bu. Jika Ibu memerlukan sesuatu atau ingin ditanyakan, Ibu bisa memencet bel yang ada di sebelah kanan Ibu dan ke ruangan perawat ya Bu. Permisi.